H'aya thi mino Mugiryama wa Marafa, anji manamba ni kukala ninamirya, malindiri wa malo, dzipange na chakurya, ukizubaa undabaki kuvoya-voya. Nakwenda sukuli, ela simanya Kizungu. Nikukala nachimbira nikiona azungu. Ts'awe wanibatiza dzina Kinihatso Zungu. Nakwenda wani sukuli, gonya simanya Kizungu. Were ni plotini nachapa security. Nikisuha, muzungu akiamba, "Shit, blanket." Nikidhania akumbolani anamala nimuvugulire geti. Da, nakwenda wani sukuli, gonya simanya Kizungu. Nambwa, "How are you?" Nikiamba, "How are you too?" Nikiambwa, "Are you okay?" Nikiamba, "Are you okay too?" Nikiambwa, "Are you mad?" Nikiamba, "Are you mad too?" Da, nakwenda sukuli wani, gonya simanya Kizungu. Nakwenda jeri sukuli, ela nahirika at'u. Kizungu nirichogwira ni o cha t'ut'u. Naibisha ajeni maplotini kwa at'u. Nakwenda wani sukuli, gonya simanya Kizungu. Ndugu zangu mushomao, ngezani juhudi. Elimu yenu ni mbidzo, ni ya CBC. Ukimbola kuko undakala una ujuzi. Seze ukadzadziutha ukakala here mimi. Nakwenda wani sukuli, gonya simanya Kizungu. Asanteni.